Thầy a phuệm na thầy xin cô rồi nhà chi cô nam mô đà đà kha tha thông dễ nè phụ trợ cho ya nam mô a đà đà kha wa đà a ra ha đà nam mô đà bồ đà đà nam mô a đà đà kha wa đà đây là ao trà thái mà nó đã đã là nó lâu rồi à à đã bị tai mà ra nó đã đi mà quên nhà nó hết về thả thầm đã đã mua nhà đây mà xí xíu nhà gì chứ nó lâu mới đã như thế đã đi nhập về đây nhà mà đi số đẹp đi nhà bà bị đập nó nhà phòng nó xí xíu nhà gì phải nhà mà อดุเวเนนะโกมยามิณะอมุยะยิติโตตัตถวาเทเนอะภิเนี่ยมะเตเรงาโหลเทมะมาโหลจะสิมังเกณีเนี่ยฉิจาละบาเอ็งพันมะยะสออนาคตด้วยเวรด้วยเนี่ยอดุตาฉินมาตัตติเก้งกว่าอาเทวนะอิเสยออาเทวนะเสยเนาะโตงาเดมันเนี่ยปั้นมาหลุบ အမြဲတမ်းရှိဖို့ဆိုပြီးဖြစ်တဲ့တဲ့တော့ဘုရားရှိခိုးလည်းရှိအောင်ဆောပါတယ်အချိန်တိုင်းမှာအလုပ်ခင်ကဖြစ်ရှင်နေတယ်ဘုရားခင်ကရောက်ချင်နေကြတယ်ဒါပေးရမယ်တရားလို့မှတ်တာပေးရမယ်တရားနော်ဒီဘက်မှာပူရေးကြည့်ပါတယ်ရှင်းရှုညာသူရှင်းနေတော့မှတ်တာနော်အခုအချိန်များများအချိန်ကြာကြာပွားလို့သူပဲနေလို့ อากองตะลาญาญะตามานี่แหละอเปญนันมาเว้ยยันเลเลอมัตตติยย่อเลเลย่อเลเลญาญะนี่มาเว้ยเดี๋ยวย่อจริงเนี่ยเดี๋ยวไปได้คําอรหันตาญาติจํามาตาเนี่ยอัจจินเมเป็นไหนเนี่ยไอ้เจนเสบุคคลทิกขะหรือขอได้เจนเสบุคคลทิกขะเนี่ยจ้ะรอกรรมฐานเตียปวามะเสมา bên này mà เลยอมันเตียเป็นไหนมาเลยธรรมดาเป็นไหนมาเลยธรรมดานี่เลยเนี่ยตีนเตียกรรมฐานอาชีพจิตโตมั้ยอารมณ์อาชีพจิตบาเลยคนนี้ตีนอกุตานันทาได้มั้ยยกเนี่ยตีนไหนมาเลยลักษณะทายาเมอาชัยมวยเนี่ยเนี่ยตีนไหนมาเลยเตียฮอดเตียเนี่ยตีนไหนบาเลยลักษณะทายาเมย์ ဝတ္တနာတရားကတော့တကယ်ကိုတကယ်အသေးကိုရှုတာဖြစ်ပါတယ်။ဘုရားတေကိုရှုတာဓမ္မထာနော်။အဲ့တော့ရုပ်တရားပညာအဖြစ်ရုပ်တရားတေခဲ့တော့လို့ကြည့်ရခါမှာအင်ကိစ္စရေ၊ရေမြူတာရေကိစ္စရေ၊လုံငန်းကိစ္စရေအားလုံးဟာဒါနဲ့ဉာဏ်ရမှာပါလို့ပြေးပြပါ။ဒီသွားတဲ့အခါအဖို့ဖအဖေမင်းတွေကိုဖြစ်စေဖို့ကြည်ရတယ်။ ဖုန်းတို့လည်းကိုဆရာတော်ဘုရားကြီးရဲ့ဉာဏ်ဝိရိယချင်းကိုပြန်ကြည့်တော့အာဟာရလုံးတန်တန်ကျန်ခဲ့တာပါပဲ။ဒါကိုခံစားသည့်ဒီအောင်ကျိုးစားပါတယ်။အင်းပြီးတော့အိမ်မုံပေါ်ပေါ်အကြောင်းမုံပေါ်ပေါ်လုံငန်းအကြောင်းပေါ်ပေါ်ဆက်နေကြမရှိတော့ပါဘူး။အတွင်းနဲ့မှအတွင်းစကားရပ်သွားပါတယ်။ဒါကိုတနည်းဝစီသင်္ခါရငြိမ့်တယ်လို့ဆိုကြပါတယ်။ เป็นเพียงตะกาเปล่าแต่ขะอต้องฉันทั้งผิดแต่ตะอาหุโซดิชั่วทวาบาดิเห็นย่อเลยย่อบาดิเอชุเสถุเสถิญชาลาบาดิทีมีเนี่ยขันธ์แยกโกบานะจะเลยคือขอบาดิบานะจะบาดิแต่ว่าปัตตนาแลกุโลจะบาบีกุโลผิดเห็นแล้ว
เออเอเรื่องนี้เนี่ยเป็นอย่างแบบนี้พยาบาลมันเนาะอยากเอาไปไหมพอบอกยังพูดจีบาพยาบาลเองพยายามจะรู้ว่าเป็นอะไรแต่ดีๆนั่นก็มันแม่สามอยากเอาจีบาเลยแล้วไปจากนั้นรอยเอา Cái đi là những giai đoạn ở ngã đa cầu ngang cầu để bảo ยาเกลาตอลุบวะတွင်
chúng ấy là đấy, biết là phải ra xin ý, anh bé bé mà đôi miếu xin vậy, đôi nét này phải, tối nay nó chán là đủ, ý cái gì ảo, làm việc biết soi này đi, ở đây nào rồi đi ở đâu nhà đi, mà biết mà biết phải anh đón xin là, xin biết biết qua, tối đây bị nè. A sống mặt đi áo nhau. Na yu mặt đa bi lạy nga kia tung nhà đó. Ta dra bong nụ đi. Lu sinh em. Na sinh em bé sinh em. Tom yu bi lê. Lu chan na na chan na. Nay bang chan na rượu. Ya nang ya ba zi ya a dre. Thầm mạng đề bình sinh chân bạc bì. Mẹt đó, thầm mạng đà nạc cao mộ thù vô. Yêu dạ yá khá đà mẹ nạc. Yá ra nà mẹt đô mà, yá thầm mạng đô á khá vã dù chù. Thế sử mô gà, chì khô bù lò bù nhò mẹ lê yọc. Rất là dạ yá cao mộ gà, xì rà nà tạc tì ạ xê hô nụ chọc. A lô mê xí ạ tê ạ nê thạ bê đá. Yà mạng khá tê kênh lọt yên yạc gông tê ra phê huyết. A lô xí ạ tông tạ ạ. Kao mẹ tò lò kê mê ngà lạ ạ chá vya rút tê lê. Sạch yà nê tông tạ tạ. Nê mẹ lô gù ra phê gông chạc gông tê ạ. Nà lô xí vã. Ê gian vã phê. Tê ạ rà mạ rù lê ạ thông nê nhạ bá xê. Mẹ nhà phô nhà đô gồ lê Ả ra hát đạp phô tài tì mê bì Tà nà ra vô xê mạ Lô mẹo nà nhà bà dê Ả hàm bàn tế Tị tà rà nê nà tà hạ Ả dê vô thà mạ gà tì lạ Amadiyami Ashenpaya Payarvirodhi Payadayatana Yaranamyatobhagu Sinyekimpya Chantayaam Sakshakdata Ô vệ yá hú vệ Ả tết thẻ sâu Mì vệ sĩ cạ Tí mạc bà đi phê yá Chếp bà đô Ả dì vã Tí là rồi nhạc hú lê Ả ông dọa Sao kì bà đi phê yá Hayarimirodhi Tavadhu'i Atteko Teze Ludo Saipche Tapyachema Chaujian Mami Paya Paishin Mabido Oksabhisiru Koyujima Chào Chien Mà Mì Phaya Mẹ Mẹ Tò Mẹ Rô Âm Hù Vô Phú Chien Chien Mà Chào Chien Mà Mì Phaya Mà Hồ Mà Mà Lê Nhà Duyết Yô Sù Chien Hồ Lê Chào Chien Mà Mì Phaya Nó ưu thà rùa ạch chà Chị chèn ngô Bếp bè dì tò Ất tiên ra gà Phong ra gà rù gù Yó sù chèm mạ lè Sao chèm mạ mì phè yà Chèn thèn yàng bà tò Ra gà rù gù Yosu Jema Le
Chào Diệm Ma Mị Phê Ya. Này Bà Ý. Sa Diệm Phi La. Cao Du Mẹ. Tịnh Phiên Nô. Sa Gá Rụ Hú. Yó Su Diệm Ma Lê. Chào Diệm Ma Mị Phê Ya. Ma Yuen Đô. Ở đây với mù gỗ, với mù dế mạ lê, trong dế mạ mì phê á, xếp ba đô, á dì vạ, tì lạ rà miệt gỗ, cao mù dọa, sắc dì vạ dì phê á, á bà mạ dì, nạ đà bà dì thà, chẳng tất cả thứ trong này dạ mà nó thứ này đem lên khuê thai trong lòng thai má sẽ bị biến lên không nên thai nước dạ vậy nó giá một phổ đẹp bảo nó A lo yat dan nam ha. Y say ma shen yat, thơ dì babe, a ma o su. A lo kìl yat dan lu kom yat, oi za yat, an na uba la kìl yat dao te pa ma ni ula, a lo. A kìl yat dan ma, oi za gong zong, yat ha la. Say ma shen no yat shen yu, da yo zi lu kom, shen yu lu kom yat, a lo. A ma o su ma. Phải là xe bá khuê thả đi tốt đàn đi mà anh thêm bấy ngà bà nế ốc bấy ngà bà bèm vô bảo thầy dối ở hông thì đi gặp rốt thì nhạc quả thầy thêm bấy ngà bà ngà gọi thì hắn đã mặt bè này ná rù bá á rù bá ốc đi xà mà nạ huy giá lúc trả thả đi thì ốc bấy ngà bà ngà gọi à nát bì lúc bì bê lì vào chá thì nền đồ cháu ọc bế ngà bà khổ thế thế bây ngà bà gà là cái mạch mà tông điên đồ cháu thế bây ngà bà khổ thì có tí ạ thế ọc bế ngà bà là mạch được khá dì dì đó thế thì ế bút dì kinh xạ ế ý là bà rà mạ tạ ế kà mê xà nạ bà rà nạ thà xế mạng ra dạp chất bà lắm rù bà à rù bà bật thế thì bồ đề kinh xá thì các bậc bà la mật đã cai miết xá na cha bà na đúng và tu ở bên ngã vọng tu sĩ mình ra mà phải biết niệm bi thì thế mà được cả bên lý ba gồm cha gì này nhé miệng ma gà đó phải được khổ đấy ô tu bảo thế thì ai dùng gì sa nên nay mà đời được tiền nghe dạy nó thế mà đi thi à con sao nên là càng cho học nó sau thành là ba suy ra mà con bây giờ mà được vào cũng đấy tất cả nhà thế thì có bên này con ba bị lụt mà tiền nhà cũng lá tiền nhà giả thì nó còn nữa rồi cả đi thi này nên phải này bắt đầu sát sát từ lấy lụt bây giờ chỉ là mà nên phải này có lúc bây giờ chỉ được ha đấy nhi hòa na la la lo ti ya le phya da no ni a bao hòa na no ni ya ma shi chi hòa na ga tan na paung lai twa tan na shi ma shi ko ti ni ban paw le lo a sa tin ngai pi da no rang lo pyaung lai phana lo tan ni a phit yauk kwet de lo so ja ba le tha khe na sa bin so ma le sao mất thà đó, giờ bố mẹ bây giờ vào cái ba biểu đấy rồi này mà thoát ra đạt được bố khai mà phá đạt được khi nó số gia nhà đấy, ba biểu đấy đấy, nên lúc xin là bắt ra cái phá vỡ được đấy tốt khi nó số bị họ xin nhà ba đấy đấy, bây giờ cái đấy khai mà đó, ni ye ba xin nhà chỉ chạy nặng cái cái à đấy, cái đấy khai mà đó, ở bộ ở đâu ở đất thì à đấy, ở cái ở đâu chỉ chạy được, xin nhà cái à toa phong à đấy.
Nâng ngay đúng như bà đà nế, bà yê chà phá, nâng ngay nạ, nế bà nạ, lô bà yà nế, nế bà nạ. Thà mô yên ra gái. Thì ra mà tốt nhìn tất nạ, mẹ xì dính, bà xô bà nế. Nhưng mà nâng ngay mà rõ tất thiệt tốt nhà nế, nế bà khó ra bà nế, ạ mà nó, tất nạ mẹ xì dính, bà xô rô bà nế, tất nạ mẹ xì dính. Tất nạ ô lấy gì đại khả mà. Tất nà hà bảo khó tà lê lúc sau dịu mê xì đoàn chí lô bà tì dơ gô lô sô thà lê ô mà á phê nè thì tàn đè tà khu bù bê lại mê ô rà bù rè chê mà mê rà lô ạ sinh thè lại mê sô yê nè kè kà mê nè ô lá á yô nè kà nhì nè tà bò gô khu lô bà lê kà chúc sẹt tà tà bà bà lê lô sô thà lê rà tà nà hà tùy mà là gà ngũ lê thời số gian nè tân na ye mà na thế gì tân na che này thì á tô mà biểu gì bảo các biến sát thì á tô mà được khỏi nó tân na ye mà na thế gì ta bảo nên là thế thì được cả ba là biến nè có là thế thì được biến sát nó ta tất cả thế thì á con nó được số thà đó bảo biểu lên số rồi áo đông đói à mới để khăn ăn ngà ba hú đấy em mà đấy thì đấy nhá phải ăn bị đấy nhá mình chỉ để bốc cùng nhà ha đấy mình biết tan nào mà con thế tát đoài được trên thì ra đấy mà con thế tát đoài thì nhà đấy cô mà bỏ để khăn ăn đem bát đi à làm cha mà nó bỏ để khăn ăn đem bát đi mà đi đâu à mong phong này thứ gì à thì mà phải rất phê phê để ngủ đầu tiên thì nó được đấy à con thấy thế này thế ta đoà thế này là hú miền má là hú để cài á thấy thì khó em cái đứa này mà ta đoà con thấy nói gì ngài ấy tụi ấy tụi thế mình đều là làm mà na được khó mà biết là ngài bây na anh ấy bắt đầu ta ngài ông ngài ngài biết gì tụi thế mình đều là à ta na được khó em cái đó bảo là miếng là ông đoà mới được khăn à ha ông tin thì bi cho nó mong đau na ha sắp phụ là biểu phụ là biểu phụ lúc đó thì biểu phụ là là hú thú đi dạ thì mà mong phụ rồi ta đoạn thì nên thì nó biểu tì là hết quá xa nó ta đoạn thì nó biểu đồ rồi em mà ngã thì anh tu sĩ bị đoạn chốc xa tha bí ngã ấy ngã này ấy nét vẹp bó đây em này tay phía hồng tuy đây ca dạy bó hồng thách tuy đây chốc xa bị đoạn tổ hồ đây ở đó tên là lúc này mà bí lại đá bà về thế nào giờ các lông là thế kia mới xỉu ra cái gì đó để sẽ miệng má của cô ra biểu thả ra bài đó học đi làm gì làm đó lại ở nó thế đó đấy thì khi đại thuyền đàn na nhé mà là để gì tao bảo nên phải thế là mà bạn nó bạn là bông nó bây giờ thì ai thì nên nên phải thì bây giờ thì mà thà bạn nó thì không biết gì cái giá là trả là thì tốt nên thầm mà biết gì được bao gồm là về xe thế tốt nên thầm này bao gồm là xe ra cho đó đã cho cả cho là ba phải nó ở sau này nhé sang này như vậy này tôi mới đi vui chán toàn đi ra cô đi nè biểu hiện nè đi cả ha anh cũng đâu cả nó làm bất tử na các bạn xem mình nó làm bất tử anh đi cả anh cũng đâu mà nên tôi mới đi vui chán đâu mà biến biến đi bạn nào làm bất tử đấy ở sau này nhé sang này đi bạn này mà đi một đi cái xã đó nó khó bà đấy phải cái xã nó rồi đàn na ye mà là thì gì chứ nè từ cái mà bèn này mà nè đó chứ em mau nè mà thì bây giờ ha nè là nhóm chồng bà ta chồng đó này nè là phải trả bảo nó còn chỉ tướng mà ha bèn nhiều gì là phải tha mẹ anh nhiều gì đó là còn nhiều cái thì đi tụ sát thì nghe thả thả vào nó để ăn xong này khám mà ngay em bị đây khám mà có đàn ông nhà này bèn gì đó à con thì xa lớn mấy ai bên này thế nên nhớ là bỏ đi bên phía đàn tên là ông nó biểu lại bị nó cảm ơn ông giáo lại bị ta bảo mẹ cảm ơn thứ tự phía cái xe đẹp nó bé xe xa nào đó
cái đề tạo thì em nhận ra rồi công dân dân là phải đó công dân dân là nó ô sự à đó công nhân mà còn là công mà là được hàng giá đi mà làm mà cái công có đàn là mà phải chi đi để bảo bên mình phải tiêu đấy tông đại đại đấy là đâu biết sao cái nào làm mà đi khó phải đấy tông đại chậm năng cái làm hết làm mà thà nó không có ai có giáo dục học thì biết tông đại chịu nó thì cái này mấy bây giờ à mấy ai bây giờ nhà này ở cái bên xây xây gì mấy tại chú dễ chỉnh đi ở bên cứu sạch mấy nó chú dễ chỉnh đi này cô mà gạ phơi mi kia tu cô mà gạ đã khẳng thà tin đi nó để nà lúc đã ê đà bù đà tí đà tù hồ tí này à mà lạc bà phơi mi lột lòng chúng ta mong lòng lột tí đà bà kà lạ mẹ cha nhận ra là chỉ âm nhạc phá vai đấy hoặc là chú đi ạ thì mà nhận là ưu lệnh mẹ xôi lên đạt được ưu mẹ xôi chẳng là khám nhạc con mà khám nhạc em là phú và khám nhạc em là con mà khám nhạc em biết lâu mà khám nhạc em phải giáp bà khám nhạc em nói bà khám nhạc em là bà lúc anh ta cũng thấp bảo cái gì này để ta nhận được về để được quay này sống đẹp giả là phải xin bài đấy à chị này bay nói chú sẽ cả là mà thế để bỏ ra miệng sống đẹp giả là chú sẽ rồi mới lấy bà à để quay thì đi ra nên để đi làm ấy đâu mà để xin đi ra thì các mà biểu bảo các cái biểu đề để con này tất cả anh ngã chi nhé mà xin ngã được em mở ra không thế gì nè không đẹp giả là phép bà đấy lúc đó thế nghe bị giả thả bị nó tạo bị mong đi miếng ngon phương là kinh phạm nhá là bà mê được mà thế nghe bù lá thế nghe là thì bà mà đà đi nè vì hông này chỉ cái đẹp mà là cao mím bà bị nhà phố lại bảo nó cả bây giờ sợ máu ốc xú cô này bây giờ xe ba luôn hạt ốc xí đẹp mà con xí đẹp mà lại bỏ nó ở đây là nhà mong là bà mà là phải ai biết để mấy cái nhà ở đây á na để à na nhà khả năng đấy nhà thà để yogi của á qua đây mà thì máu ốc xú lại nó thẹt tu vào mà là tu rồi ai mà đến ăn con nó ở khăn đây cả yoga toàn thế ở đây làm ở phòng mà làm ở bên ở phòng này chỉ là bộ cái phòng này chỉ để làm mà là làm cho bảo thì cái này được thay cả được hàng tháng được mà nó chứ mà sẽ cả là này nhà ăn được mấy số gì ở phòng làm mà là cái ta ở chỗ nó thay đó mà là không ê cái phòng này chỉ để làm mà là cái đó cả thì khăn ngang to thì mẹ lúc mà thay áo mẹ thay giống như hông này chứ gì mà thế chúng mày đây chúng mày đây mà vì hông này chỉ cái này mà là rồi em nhìn xin xin là mà ba để ba rồi đó rồi mong anh yếu yếu là đâu sao để ai xin là đi bị lọt phải mặt tiền nữa ra tiền nữa à nè sẽ lâu còn đòi vì anh ấy đâu còn đòi xin sẽ lâu phải trả nợ rồi nó thì phải nhớ là bao nhiêu này con sẽ trả mẹ cháu sẽ trả mẹ rồi nên là ta mà làm là em nhớ bố bố sẽ nào và bắt thà và ông mẹ này thêm mẹ hả em nhớ sẽ này sẽ nào biểu là và lúc mà trả và ông mẹ này thêm mẹ em nhớ sẽ này sẽ nào biểu là và trả nó thì hồng lên gì như thế mà là rồi mong lên này biến thật trả vào nó mà đi kia nó là nó bà làm nhạc nói thì bà làm nhạc phía thức đại khả mà ê ta mà ta ngã bài nà ngã ổ xa ngã biển gì ta ngã y về ta đoà thiên bị nó bởi nghe là một lũ à mong đại địa đồ đồ mà là hữu lá biển này đã dẫn nó biển kênh nội cháu nè xe em nhạc tức bọc mình bị đoà à mong mới phong mà nè à rồi em nhạc này về thì tất đi là say mà nè là bà thảo nó kì lì ta tất đi à đoà lại khó nè bây giờ cháu xây mà cháu mua rồi cháu
bây giờ này lúc này bông hoa đến bông lại phi ma về này mẹ lúc mà chả bà thảo kỳ lê ta lúc mà thả ra mà nó em nhìn mà ưu hữu cao miếng và phía bây giờ bình nhạc giá đoàn khả mà đó nê ta mà nê đô hà mà đê mi nà mi đô ạc tôi chỉ bảo nê ta nà mi đô ạc tất đoàn thề mà hô giá gái biểu thì làm gì giá gái biểu tất đoàn mà xí đẹp chứ sống tất đoàn thông tuyên tuyên này là duy hồng lê chế cái đề lệ mà là em biểu bảo thì nhà này gì vậy nó duy hồng lê chế cái đề mà là nhà tạm mà chỉ nó thì lại gì vậy đấy nê đá mà nê đô hà mà đề mít nà mê đô ạ đà anh vệ sĩ lô sĩ cô ma phơi biết đâu này mà nó mà bốc xả biểu được phơi để âm uya của nhà này chỉ là tất hòa ba đi là mẹ bệnh này biểu đi là ngã lúa ổ đi là chết xem mà là không tất đạt là không biết tuyên này để duy hồng lên chỉ và chênh phàm nhà gặp qua mà bài đó thì em mới trả nó và đa điều cũng tôi tiếng nghe bị ở đó có gió gì thì à chính phải nhớ là phá thật nhà mà an này để là tụ áp chế ra và đấy an này là đấy an này là phải nói an này lên sửa rồi đấy quý bà thân đã xả tao người ta được sửa và quý bà đã xả thì sẽ nên bây giờ cái này sửa phải em chỉ là được bà ta là ok tất đó sẽ sẽ bù đồ về cái anh đại những cái công ty trả đấy sau ấy sẽ được chết cái bị đoạn mấy đấy thì quân sao cũng để cũng phê bế bài rồi cho nó phê á đấy phê á bị cho rụng thì ra phê vụ để mà đấy phê á đấy phê á phê vụ để mà phê á họ phê á mà cái quẻ đấy cái hàng đầu bây giờ bị bắt thu là đua là bỏ đấy tôi đâu quẻ đấy ngã yếu yếu thì ngã cho hết đâu muốn đi đâu đấy mà xóa này nọ đấy khi đã là thu đồng rồi thế à hoa bách mà đi vào đấy từ đó mà xóa này nó u đấy, thằng mẹ thà để mà nó mà cái mẹ đấy, không biết là bây giờ con rồi mà có tôi mất rồi bây giờ phải tới đó con rồi mà về quê đấy, từ đó đấy, do gì đấy, mình chỉ nhớ là không ăn gì đâu, có tôi mất rồi đó là không ăn gì đấy, từ đó đấy, ta mới ra mới xin mới chỉ nhớ bảo u đấy, họ chỉ bảo cô gọi bạn tôi tại tên này mua lên một chỗ má thì già này cái này thì anh em mình đều là thế là thì nhà mình làm ba phía mà đấy cả cả lấy lại dưới này mà là thế là ai cũng ngã đá để bài rồi mình nhận này cha nhận này mình muốn là cha mình nhận này ai bị là cha cha nhận ta được chưa ai cũng ngã để bỏ cuộc đấy thì ai cũng như mà đó sao để chá xa bí rõ, sẽ gặp bí rõ để khó bá rõ. Ở lúc chá xa này dính áp chế, thì ô nà đi xí áp chế lệ mê, lúc mà đuôi nhạc nhạc hù. Ở lúc đó mà chế mà lại mà đuôi nhạc nhạc rõ á, mà chọc hù, lúc khó lấy, mà chọc đá. Mà chọc đó à, lúc lá mà sẽ gặp bí rõ nhạc hù, thật lá mà sẽ gặp bá lấy, bí rõ nhạc hù. Phải được là bó lại bảo nó. Thì là tì nè bì chú mẹ nè lùm nhau mà lên thô bọng nè bì thoát lãng mạng nè tì nè bì họ bảo là tên là giáp biết là tù ná lên nè bì nó thô đó bò rèn bò rèn bốc xà bì bò rèn bò rèn mà chú bà là thô đó mà chú bì phù chú bì chả là chú bì phù nó hẹn bà nhau nó thô đó nè chả mong áp phong thà nè bì để khá bò rèn ai hùng nè để khá tui là chạy nè bì đi tui là bà là chạy đó ai cũng ngắt để khó bà đấy, rồi khó nó cái ta đấy, cái đó ta đi miền Nam đi miền Nam này, xí vào đi lấy con này miền Nam này, cá đi con này xí xí này, anh đi con này miền Nam này, hoặc con này thiên thà là đi con luôn đó, phía trên là đi ngắt đồ hả đấy, nên là sao mà thấy nó mới nhau, mà ai cũng tất cả thì mình sát đá với sẽ bị pio đi đâu, cho là nhà mình làm bài phép đá lúc cả. Cái này xí dễ, quý dễ xu dụ, bà miền mù đấy, tại phần giá đi phía má đấy, phía má luôn, giá đi phía thì bé khá na ya ya,
ô chén xe hè thì tự nhiên xe hè phía màu miền này cũng được vậy thì ai cũng chắc chắn thì tuy tuy này xe mà xu cho chỉ đạo đó để cái mà miền nào mà miền nó được gặp nhiều nào thế biết lớn lãi gì vậy này lớn nào mà toán tiền thì cũng rất là mất nhiều thì cũng vậy vậy xong lãi thì cũng tốn mất lại là làm được vậy nhiều này là tôi đã nhiều đấy bao gồm xe mà ông đang thấy gì là được ấy chỉ là mất đi vụ đấy ấy chỉ mất đi lá tao theo ý để mấy chị bà đấy em cảm nhận được đấy à phong sa mấy đứa khỏi đấy bà đấy tôi mà biểu hiện bà đấy nói được tập phụ được khỏi bà đấy còn tôi tập được khỏi đâu nói được mấy em hiểu đấy thì mà đem mất đi rồi à thế còn được không đấy hồi xem phim giả đu giả phim giả đấy phim này giả ra đấy à là mấy đạo phổ thì bài đó cả chết thì cả được về tác phẩm được trên này về đó rồi ra tiền mới được tiền ra từ đó thì một con mà xây trả nhân phim giả này giả ra đấy rồi đấy giả một là mấy đề biểu hiện giả không nhớ được giả là bài đấy rồi giờ tất cả rồi nên mới biểu mấy đạo phổ đấy được khó đó à là mấy miền đó đấy là mong phổ mấy miền đó chẳng biết mà nó đến đây chỉ gì vậy đấy thì đến đây xem mà âm mong là u bà đại khai giáo rồi ha đấy à em bồng đi ta bồng đi vi bồng đi siva bồng đi bồ bồ là nào bồ nó ngã bồ em bồ vi bồ ra u bà sẽ đại để xuất ra đó là thằng an này mà đại khu bây giờ chạy mà đi ông ngã mà đã đại thả đấy mà phía bên này đã đốt gồm lúa mà nó thiên thả đấy thằng ngắt đầu mình chỉ là thiên thả đấy thao nó thì cái đầu chạy thì bị bỏ đấy thì vào đây phía này vẫn thì ta à ga lên vẫn đang chạy lên vẫn bị bỏ nhà về bỏ đi là ngã xe mà cháu chỉ đạp mình mù đấy thì trong thời gian mà ô ra thì đó mà thầm mình mù đẹp vậy nhìn này mình à anh ấy đúng đấy mà cháu phú thật là con tôm ăn thì mà cháu đã đấy mà cháu được bỏ ra à ta mới ra mình chịu thật thầu bỏ ra bà bạn biết mà nó thế nào thế nào nhà mà làm bài đó chỉ cả ha tập phan gia đi hú mà phiền hàng đó chính thì phiền bài đi cứ khả năng gì ra đó là gia đi phiền rồi ra đó đi tập phan gia đi phiền rồi ra đó mi quan tập bảy tập thì mà toàn ta nên mi lấy ta tại mà ta nên mi lấy lượng một lượng khả năng gì phiền bỏ ra đó đi phiền là gì khả năng gì mà ta đi vào để lao nề thế ô yên xe yên xe yên nha đấy đi tại mà nó ái đấy lúc mà miệng ái đấy miệng lúc bị thả là quý giả mong bị thả là bị ái đấy đặt đoàn thì ông thua phong thả này thế hãy đặt ná rồi ngã yên ngay bị thức đổ tay ông tao này chó ra chó bị được cái mập được cái cháu theo cái con chạy này là bao gồm của ra đấy hay là mình miệng bú được một con số giả đàn em biểu bà đấy ta phải giảm nên tao mới gặp biết mà đấy thế nào bà cũng ăn là ít đà tuy là bé to mà thế bây giờ cháu thiếu quá vú đấy bé to của đấy tại bà biết rồi tập hà biết gì bà đấy tập hà rồi mình đã giả đang đi khó đấy đang giả đi bé mà giả đi à bé giả đi lúa bà bà đấy là tập hà giả đi biết để rồi ạ mà con nào thế nào cũng đó là cụ bảo tiền tông tạ bà chú rẽ thường ngày càng là mà được cô lô hà khoe mi rồi lao mình đi vula ta lấy ba lòng nào nó tô ma thiên sa ti nhị ạ ấy lâu nay thêm mà ti nhị nhị này được khỏi rồi lâu nay bà nhận đã đó ta lấy ba bảo nhị nhị đã lòng khăn nhị ạ xin ấy chuyện gì đó ta chú lấy xin ấy thâu lấy xin ấy lòng nhị đã về mà nó ra bùi hòn lòng nhị đã ấy ấy là mong phong thảo đạo tham mắt đi đẹp biến này bỏ đẹp bồng một đất hòa thiền na thiền na giờ ngã ấy là thiền định mà sát thả là anh mà tai à này thả ta biết là biểu đó giờ cái miếng này đó giờ ta phải ra đi phía lề ôm mẹ phải phía mà đó phía đi cái nào cũng phải nhà mà về lại phía đấy thả với phía nhà đó ông ra mà lâu mà về để xem về phía phía ô trên xe nhà thấy xe lề ôm mẹ
Thế là ổ đại sinh nhận thái mê vậy. Yoga gái như phía ổng mê nà lưu ổng mê thái mê vậy. Thế là tất cả sống lòng là tìa ổng mà. Thái mê thất cả tất cả chung hoa mà. Thế là mê nà sinh nhận của bà. Chứ thế là nhận của bà sống đi ra được bộ của tìa mê. Thế là bà bông phò tùy tùy. Tất cả tùy đen tùy đen hả. Sinh sinh nhận của phía sĩ thế. A giang lông đi ra bà được bộ của mìa mà đây vậy. เออนะเจนนะเออเราเจ้าพ่อมโหจินเนาะติมโหจินตลอดตาลิมิเนี่ยตองลูกตาหัวอ่ะแล้วเพียงอีกนอกซ้อมไปอัธรรมบททุนทานคือเขาได้ขาดถ้าไม่ห่อตัวอ่ะแบบนี้นับเพียงเลยเนี่ยแต่มันตาชี้จ่าถ้ามันตาเพียงมาไม่ได้เพียงมาเพียงเลยไปตีมาไม่ได้เจนตีไม่ไปอยู่เป็นตัวนี่ตาดีเนี่ย แม้ว่าที่มันไม่เจ้าจ่ากูไม่เจ้าเสียไม่ใช่จ่ากูเลยที่ได้เบี้ยวไม่เจ้าจ่าแล้วเจ้าหน้าบ้านอาหนุ่มกูแต่งานนี้ปุ๊กกูแก้ไขจีแต่ช่วงนั้นเดี๋ยวบ้านมาละไม่ช่วงนั้นมาตีจ้ามาเลยเจ้าหน้าเนาะพออภูแต่งานนี้พออยากทายบิจิบูเดียวที่แกเป็นแม่ชาละบ้านแต่ดูสุนยาละยังขันละว่าเบี้ยจีบีพม่าตัวบุรีเรามีอาบู ตัวก็เปลี่ยนแม่หนาวตีนี่อะไรไอ้มาเป็นไอ้มาเนี่ยเพื่อนเดินยาชามีอะไรน้องส่งไปติดยาปอดอ๋อเด็ดเสร็จแล้วมูนั่นเป็นผีเจ้าแม่เจ้าอ่ะผีเจ้าเนาะเชื่อมาเชื่อแม่เชื่อเลยมาผีเจ้าตัวพงธาเลยแต่หน้าบ้านบอกให้ไอ้เนี่ยตัดดรามพงจองเลยมาผีเจ้าไอ้ไอ้เนี่ยตัดดรามเลยเปลี่ยนเปลี่ยนใครเนี่ยตัวมาเปลี่ยนเลยอ่ะเจ้าเทพยังจะมาแต่ไม่มีของพงธาเลย อ๋อมันนั่นเป็นพี่อาลาเวลไอ้มาพูดเชิงชาลาบ้าอาลาเดี๋ยวนั้นจะมาเนี่ยก็มาละแต่ไม่จ่ายทางพิจารณาดูว่าเนี่ยบ้านเราอะไรอย่างนี้ว่าลูกหลานมาถามว่าแต่ไม่จ่ายปกติอันนี้แทงสร้างเนี่ยดูดูไปหรือมาจ่ายบ้าแต่ที่เพื่อนก็อยากจริงเด็ดเต็มมาเลยแกอาลาฮะแต่ที่เพื่อนแกดาราพิจารณามาแล้วล่ะ ยิ่งเด็ดเต็มมาอยู่เนี่ยมันไม่ได้มาบอกกับป้านะถ้าเวลาเรื่องเต็มมาจริงเนี่ยพ้นเลยเต็มมาไปเอ๊ะเสียงที่เกี่ยวยังเสียงมาด้วยมาเลยไอ้แรงอยู่ว่าเนี่ยมันจะแทบไม่ได้เลยแต่พอเต็มว่าจะเอาทัดดูสิกล้องมาไหมนะกล้องมูเราบอกนะแล้วตัดดูสิกล้องได้แต่เต็มไม่จะเอาทัดดูตาไปหรือมันจะแบบทุกข์ขา ตรงนี้จะสาขอเนี่ยนั่นแหละใช่แล้วเอ็งก็ตัดดรอทเหตุด้วยดาวกู้กูอะมองพงในตาเช่นมาปริยัติเขาจะจ้ามาไม่มีพงทางไปได้ตัดดรอมองดัดตัดดรอรู้เอามองพงในเดียวดานาด้วยท่าในตาเนาะไอออนิโอตัวจ่ายพี่เราเอาไงตัวพี่วังก็ขาดช่อในตัวชัดวิจารณ์อะไรไอ้ด้วยเนี่ยมาเจ้ากัดดิจานีพี่ แต่ไม่ถ้าเปลี่ยนผิดแต่ไม่เจ้ามาเราอยากมีในชนะถ้าไม่เราไปห้องนี่นะทอบ่อยนะนั่นแหละใหญ่นะอะไรอะไรเดี๋ยวพวกทุกเด็ดนี้ไปดูตีใหญ่แต่ว่าไงเนี่ยดูขอเดี๋ยวดูขอเนาะแล้วก็ไล่ในบ้านมาละอามาโนะชนะอยู่นี่พี่เดี๋ยวมาสร้างหนอง ญาติชาติบุบไปเลยศาสนาบ้านน้องพยายามเชิญคนนั้นยังยิ่งเลยเว้ยที่มิก็ติดนายออกมาเอ็งยังโดนมาปริมาณสังฆานิจาร์เอาไอ้ตัวนี้ได้มาปริมาณสามเมตรสุดอันนั้นไม่ทิ้งอ่ะก็ตัวเองตัดตาได้ตัวตาแบบพิธีรอดปฏิชาวมีความมโหดรอดปริมาณสังฆาไม่ใช่ผู้บ่เนาะอ่ะพยายามจะตัดอะไรที่เนี่ยที่กำลังด้วยมาสักจามีปวนเนี่ย อาจารย์นี่เนี่ยอาจารย์พี่มาอาจารย์เราผมไม่ทำอะไรเนาะพยายามพี่ก็สิเนี่ยถ้าอาจารย์ไม่เป็นเนี่ยกองชาติเนี่ยเดี๋ยวพยายามพี่มาเลยถ้าอาจารย์ไม่ตุกตุ้ยเนี่ยเพราะชาติอะไรสิเป็นเรื่องตัวเราในชีวิตที่อากงเราชีวิตนี้แบบนั้นตาชาติอะไรรับเยอะตรงนั้นเนี่ยมากองชาติเนี่ยมีอะไรชาติอะไรพยายามพี่มาเลยมีอะไรชาติอะไรพูดเนี่ย ถ้าจะเป็นเพื่อนเลยเวทีเดียวโดนนั่นลุยยาละยาบุ
ဘုရားပြည့်တဲ့ညာပဲဒီညာမျိုးကြီးပါခွဲဟောလို့ကတကယ်ဒီကျေတဲ့မျိုးဖြစ်ခဲ့ဦးတာပါလို့ဘုရားရှင်းပြတယ်ပြောကျင်တာပါလဲဆိုတော့ချမ်းသာတာဟာယောနေပြီလို့ပြောတာပါချမ်းသာပါလဲတေသံဘာမှမရှိပါဘူးတေသံထင်ပြီးတော့မမောမနေနဲ့အယောင်ငတ်မနေနဲ့လို့ပြောတာပါပဲဘုရားကချမ်းသာဘူးပြီးမြားသာလည်းဆင်းရဲပြီးပြမန်းလာပြီးတပြတ်တည်စေချင်တယ် ဒီပါဒီပါတလောက်ကလုံးဒေသန်ထင်းပြီးတော့ကောင်းတယ်ကောင်းလိုက်တယ်ဘုရားမှကောင်းတယ်မရှိဘူးရိုးနေပြီအကုန်ထားခဲ့ရမှာဟိုပါရတော့အကုန်ဒေသန်ဒီဘလောက်ကောင်းကောင်းနေဒေသန်တော့အသာကလေးကဝါရုံစာရုံနေစားစရာတလောက်ပဲရမှာပေါ့ဒေသန်စာနေပဲစားနေတယ်ဝါနေပြည့်ရမရမှာပေါ့ဒါဘလောက်ကောင်းကောင်းကဝတ်လည်းပဲတကူစာလေးခုလို့ရတာဒေသန်ကြမြတ်ထောက်ရင်၄000လေးစီတယ် ဖြစ်တော်ထားလည်းပဲတကူစာလေးပဲကြွတင်နေပဲအဲ့လိုရတာလေအမဘလောက်ကြီးကြီးဒီတိုင်းမှာတလောက်ပါပဲဒီတဲ့ပူရာရှိပါမလားရှိပါဘူးပြီးတော့အကုန်ထားခဲ့ရမှာလေဟောပါဟဲ့ဟုတ်စေမနေကမှာဆိုတဲ့ကဘာကျော်ဘိနာဟောတဲ့ဤဒီကလေးတွေပူတော်နေဒီကလေးနဲ့ဒါပဲရှိတာအဲ့ပေါ်အဲ့ယုံလေးပဲဘေးအဆောက်အဦတမိုးကြီးပစံနေပေးရတာဒါပဲမထူးပါဘူး ဒါကတော့ပါပါမလားအောင်းနည်းနည်းကြမျက်စိမတည်ကြနဲ့များစွာလဲချမ်းသာဘူးပြီးများစွာလဲဆင်းရဲပြီးပြီလေပြန်မလာပြီဒါပေါင်းတင်းထားတဲ့အမျိုးတွေလည်းပဲတကယ်တော့ဟာတဲ့ကိုဇနီးသေးသေးအာသမီတွေခင်မုန်းနေခွဲမှာအကုန်လုံးဟာတဲ့သူဟောင်းနေပါတဲ့အာရုံသူဟောင်းနေတဲ့တန်ရမှာလက်ပတ်တော်လာခဲ့တော့အဆုံးမီဟောင်းဖာဟောင်းနေလို့နားလည်ရမှာတဲ့လို့မှတ်ရပါတော့ အမနာညူရဇာကောင်းပါတယ်အမေရလည်းတစ်ခါကျရင်ဇနီးဖြစ်ရင်ဖြစ်တာဗျာအဖေရလည်းတားဖြစ်လိုက်နေဖြစ်လိုက်ရှုပ်နေတာတဲ့ဒီဖျားလက်ထက်မှာကိုရှိခဲ့တယ်အေးတားမီ၃ယောက်ပေါ့တားရဲ့အမေရညီမလေး၃ယောက်အာယဟံမောင်ရဟန္တာကိုညရတယ်ဖြစ်ပုံကအလားနေထုံးတာကအပြုတ်ဖြစ်ရင်ကပဲ အိမ်အောင်ချပေးတာဟုတ်အဲကလေးမလေးကအစောကြီးပဲတတိယအိမ်အောင်အိမ်အောင်ချအိမ်အောင်ချပြီးရပိုင်းလေးပေါင်းပြီးတဲ့အခါမှာဟိုကခေးထွက်သွားတော့ကိုရင်ရှိမှမသိလိုက်ဘူးဟိုကသုံးလေးကကြာသွားတဲ့အခါကိုရပေါ်လာတော့ဟာရောက်ခမမသိငါတို့နှင်းချခံရတယ်အဲထားလိုက်ပါဆက်ချောင်းနေမှာထားလိုက်ပါတော့နော်အဲဆက်ခွန်မှာမွေးလိုက်တယ်နှင်းချခံရတော့အဲ့မှာကလေးကိုရောက်အောင်မွေးရရောက်ကြလေးတဲ့မွေးလိုက်ရတယ် မွေးပြီးတဲ့အခါမှာနှိမ့်ချခံဆိုဘုရားပြက်ပြီးပြောင်းချရတဲ့သူကမပြောနိုင်တဲ့ခုသွားရင်းနဲ့အဲ့မှာဇေယဘုံမှာကလေးလေးထားအင်းကြီးငယ်ဆွရင်တော့တော်တဲ့ဝင်တာတဲ့အခင်းကြီးသွားတဲ့ခေါ်ပါတယ်အကြသွားတာအဲ့ဒီအချိန်မှာတဲကုန်တယ်ကြီးကရောက်လာရင်ကလေးလေးမြင်တော့အပိုင်ရှင်မဲ့ဆိုတော့ကုန်တယ်ကောင်းတာကလေးယူသွားရောအဆက်လာတော့ကလေးလေးမရှိတော့လေလက်မတွေ့ရတော့ ငုံငုံနဲ့ရောင်းချရပြည့်တော့မှဓမြပြည့်တော့ရွေးကောင်းဆုံးရှိနေတာကိုဆိုတော့အခေါ်သွားပေါင်းတင်များရောတဲ့ဘဝင်ရသမီးလေးတောင်မွေးတယ်ဓမြလည်းအရန်ချစ်တာသမီးလေးကိုအပကလွဲနဲ့ကလေးကပြုတ်ကြတော့ခေါင်းမှာထိုင်ရဖြစ်သွားတော့သူ့တက်မှာဆိုတော့ထွက်ပြေးတာတဲ့ပြုတ်ရောက်သွားတယ်ဓမြမှာပြုတ်လို့လုကင်စားနေတာနှစ်20ပေါင်းလိုက်ကြအောင်နော်ပေါင်းတော့ကေ 30ခွန်းခေနှုတ်သေးတယ်။အဲတမီးလည်း20တားလည်း20ထားလိုက်နော်။အဲတားကအမွေရတော့တစ်သေးဖြစ်နေပြီ။အဲ့မှအထုအမေမှသူမသိဘူး။တောင်းနေရှိတာနဲ့အင်းခေါ်ပြီးတော့ဇနီးပြန်ပေါင်းနေတာ။အမေလည်းမသိချဘူး။မိလေးကတခါရွေရတော့ကဒီဘက်ခေတ်ဒီပြောင်းတော့ပြောတယ်အလုံးလုံးရင်းနဲ့သွားတွေ့ပြန်တော့တောင်းနေပြတော့အင်းမခေါ်ပေါင်းတာတဲ့။တားကအမေနဲ့ညီမကိုပြန်ပေါင်းနေတာမသိချကြဘူး။ ဝိဇ္ဇာနဲ့ချက်တော့ကြောက်စရာကောင်းတယ်။တင်းနေတော့တဲ့အမေကတမီးလေးမှမသိတော့လဲချက်သွားတာ။ခေါင်းကိုရှင်းရှင်းပေးနေတန်ရာသွားတွေ့တော့မှတမီးလေးရဲ့ဘယ်လိုလုပ်ရတာလဲဆိုတော့ပြက်ခက်ပါပြုတ်ကြတယ်ဆိုတော့ခေါင်းကြီးသွားပြီးမေးလဲပြီးတော့သူမင်းဖြစ်နေတာ။တမီးရင်ဖြစ်တော့မှဖက်ငူတာဒီကလေးလက်ငါမတင်ကြဘူးဆိုတော့မေးလိုက်တော့ဇရကွာကလေးဖြစ်တယ်မှာ
ai mình ta bà tu cho phá mắt đúng rồi mình đó sẽ lại trả ra cũng lại trả ra anh đẹp của tôi mà thằng nhà đền năn đẹp thoại bí với đại đàn nào cháu được sẽ ở năn đẹp biển động nhà bọn cú dạ và cháu nhà đàn thoại bà tao với ca cháu ba nhỏ nó thế nào bà cụ đã sẽ để tại vì thế này thì khi muốn đạt được thì miếng phao này là mặt trả bà tất bật đó là những người già như bà là mặt trả bà tao bỏ đó nghe lời bà này nói rồi cứ ăn luôn hả cụ bắt được phải mà lại mà con là sao đi phi con mà là sao đi cùng mà y mà đi phá cùng mà đó mà con mới chia rồi ở trên như ở sông giang phi này mà về tao bỏ đó rồi sao đi y mà sao đi phi đó mà con mà bỏ tao phải ăn sao đi mà lại được hoa là bà phá được đó yoga là mà nó đuổi được yoga là xa này đi để chi này yoga xa đi có lẽ cả lên mình ít tan này lấy là làm đi cái đấy nhà mà hôm đó ở xa đây về bây giờ sao lượm bây giờ rồi thì chết là già đi yoga đấy bây giờ là vì nó thời gian tím ha ba về sẽ đến nhà chứ mà không bảo rồi đi ra đi lại mới đang xe là ô trên xe là trên xe trên xe đi ra đi giờ là mới thằng thế cái áo cũng không xịt đâu mà được mà trả mà thế cái khăn ra nhà bị để mà xuống này nhảy xem muốn chơi để xem mà chỉ chú thôi mà áo nhỏ thì rồi miếng xịt ra đây miếng nhỏ luôn ra để trả mà nữa trả rồi nay nhà đó đi vào rồi mà là thì bu em cũng mà nước ra bây giờ áo nhỏ thì xịt rồi à tao nó bỏ mà nó ra đây bu này nó bỏ em lại mang đây mà đi rồi bây giờ mang phong thao lại nha ngài thiền này thì tất cả thiền bây giờ chúc giải thà rồi á ngài ấy nè ngài bị ngài ta thì chỉ để ngài chúng ta chỉ thiền mình niệm là thiền là ngài kêu vào ông rồi ô lên với bây giờ cha bà mà là cha chúng tôi bây giờ muốn cha ấy khả năng gì vậy nó thế nào bà ấy thì mà ác của mẹ bị ác của thiền thà để sĩ vợ ông xã để cái này đi là cái món để cái này là thần nhiều ở cái này là ta đi nhiều ở cái này là thế là ca đi đại nhiều ở cái này là thì ác của sẽ là không thả đi có lẽ có chỉ là ma đồ giáo đồ già đi là già rồi phải ra gạo ha đồ già đi là ta có chủ đồ già đi là ác của mới xỉu ai mà ác của mẹ là nè đi ra bục ngoại nhà bà thế thảo tự tin thì học lúc bạn cho mà là cũng có à bề lý ba tòa nhà đấy rồi mà trả ba năm bề mang bài đấy thì xe của thì xe mà phó con xe mà con đó phó con đồ đấy là rồi à có xe mà hút đại mà xe bên ba ngày được phía là được cũng thôi mà à đấy tại vì gia đình ta đều ông mà thì đây xin lỗi là khá thật cho họ mà được thì rồi thì bế dụ xin cả là ni niệm được như thế nào mà tập hành thì em bị si bà la là như bị rồi ấy biểu là la ảo thế nào sẽ cho mà em mà không biết mà cha thì cũng la cha mà có tao bỏ la thì mà giờ mà em tất đoàn thì bị rồi với lại để thôi thì ấy biểu đấy biểu đã khai mình đã phiền thì bị tao bỏ la thế nhà phiền thì mình cha mẹ phiền của chú luôn nha được phiền má vào tao bỏ trả la rồi mà thà bà thì gọi con đó việc đuôi đen đuôi đen hạt tao cũng số được bà tập hành giá đi phiền mà chính thì tao bỏ la nhớ lại dạy là thì đi à rồi thì cái tao mới gặp biết mấy này biết mấy số nào bí bà về sao nó phải ra bà về nó tao mới gặp mấy này biết mà được thức không sẽ gì thức không sẽ gì để sản xuất phát ra cũng để truy tìm thêm mặt phát ra truy tìm được cái mặt phát này à em cứ từ ngày này cùng đi toa rồi thì trước khi lấy để cho biết gì à nhân tông nhân ở quê để phát mặt à xa đấy mà xây biến xe này thật con nó con thì mình chân đấy cái điểm mà xa cũng vậy chết thì mới lúc mà cổ cũng quá anh định lấy ngay chả mà thì mẹ xây biểu thể giả là thế là cái điều thứ không xa gì thì mà thì bây giờ xa mà thì
thì ấy bị đó cũng quay xa giả là bị đó tôi biết cũng là để là để bắt đan đi bỏ phát này à nếu xa là tiếng ngắn là chúng ta tiếng nói gì giờ cũng nhờ phát bị đó chết đi niệm mà khan ra gì đó của nó tiếng ngắn đi mà chuyện gì thì à ít sao của trang đại thì qua là hậu quả đó sao tôi có nhờ trang đại mà đấy thì qua là ít sao trong tiền mang tị là thì thảo bảo là thì sao con mà con tôi có dạy rồi sao vậy này đóng đại thì mà là tự sao nhận thì mình tí gồm mà thì là thì lúc vào về tất đoạt thì mình ngã thì mình rồi ngã ông ngày tuyên tuyên này thì cái anh giáo phụ nữ sao đi phết ta anh sao đi chẳng tia là được tí gồm mà thì giả là thảo bảo là anh này bông phô tất đoạt thì anh giáo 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 tuyên ô tôi có gì chả tôi bảo mà lúc anh chiến đàn ra về à xa xa này khỏi à xây bài ấy xa xa rồi từ từ về tìm mẹ xa xa này đã đấy họ bảo là đi anh đi đó ấy sao chạy tôi mẹ để tan đà luôn rồi chuyện này từ mình nếu là cái anh đây mày trả bá đấy rồi ấy còn thêm bây giờ à tôi cái này cố cả à tìm mẹ trả bị làm ấy số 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 ngàn đồng thì làm họ bảo là à tao mới ra xí để thuê phiền cái của mình thuê vốn được nát lên thế này là họ bảo là giờ đi gặp mà hỏi gì mình ăn đóng đồ nào hoa là đi giờ là bây giờ là này về cái sản biết qua đâu họ bảo là nên này bảo nó tao đã không mà hôm nay ngủ cái giang chỉ bảo chú sẽ gà là lên á cái cô mà ạ phải mình đồ lao thì biết lao là hạt tao đã bà là tao đã ý là bà chắc đi về nó đã lấy vào đây mà đi nhà mình lao là xe về cả là mình chạy mình nói ra buồn lòng lao mình yêu đã thằng nãy mình nhà là tất cả bà là có thể quả sống tại nhà là thương tôi mà đi đâu phải sống luôn thế thì mà thà này tập hành giá đi mà làm mà bỏ để ăn luôn hàng cuối ấy là cái như thế nó khả năng là số với cả sống luôn thế thì mà thà này tập hành giá đi mà làm mà bỏ thì là mà mẹ được tiền già thoát đám phiền thì bị giảm cho mẹ nó tạo ra mình hiện thiên khả năng mi dạ sâu khả năng ngã vào vô kẻ vui và gặp vô khó là vô kẻ sâu khả năng dạ sâu nè o gà dạ sâu mà bia thì miếu thì chắc được chỉ tập hành dân ta bảo mà lá đó là nhà này mi anh mà biểu bảo mà tha thế tập hành dân thì mình đang muốn đơn thì mi độ quan tài thì hạ mẹ hãy lơ mơ hồ lộ tạo ra thì mi đoạt biểu lại mẹ ngã o ngay về thế mình làm cho lấy mình xuống đất để bán ra đi ra chính thì phải mi tì bê bê để mà trả vào mình là như là còn lại tì bê đang bán toa ra ba đã để cho nhà mẹ thở bỏ lá tay này nhà là rồi lấy ra về thà này để lá một bán bị được trả ra được gì mà lá mà là cái này thở bỏ trả lá em mà ba phải à mình chưa có được gì mà tôi lấy mà chỉ có cho mẹ đi cho số ra cho nhà và cho nên ông để số qua là ông miếng ba đã đi thì mà cho mà bố nó gần luôn lấy mà vừa đây nhà nữa mà để xe lắc bên chị đấy thì là nhà là nhà nông cũng là cho nên thì trên đi con đó thế là đi là phải nhà cái nào cái nào họ phải cái miếng là bia tôi mới làm tiểu tôi đã đi ra làm ấy tôi thì à chỉ là còn là lấy bên mà thì xin đừng để bên thua vì tỷ đồng nó còn lấy thua lại bao nó nó mua mẹ làm mẹ đi mẹ lấy quá thì đã và chỉ sẽ giờ sớm mà bà rồi lá mà biểu này mẹ này tỷ mẹ lấy cũng như là ai cũng ấy chỉ gọi con lúc ngại ngay bây giờ ngã ông thành biểu mình được bộ đã xem biết mà là cô đã trên đi con nữa mà biểu đến đầu tôi bị lý thế nào bà cha nào đấy vô nỉ mới xem đấy vô nỉ vì cái má là bị lý nó bỏ là nhà mình là cái gì cả nhau không được thì để cái à đó rồi nó lại thì cái mình là thì bây giờ sự của chị đây nhà này bỏ em mới được là lúc đó mà biểu mà đi nó bỏ là nó bao giờ là nó cũng là mình thà mà mình không phải không đi gì vậy chỉ mà nhớ là biết mang cái gì để sửa biết mình chị này biết được biết mang là gì vậy để tận nhận sống thân trên này cái là trả lại trả là khả năng như thế mình ta cái là mà đại thiên là bà bây giờ cũng lên mà đại bà bây hôm nay mà thế này
và nên mà chỉ những người chỉ mình đều là những người đấy chỉ đấy chỉ đấy sao đấy đấy chỉ đấy con dạ biết bà về chết già cổ luôn như là toàn đi chào ta bà mà đi chào cũng là chỉ đấy chết đi làm à làm mình sẽ ô sẽ chờ từ về ra anh đã bảo thì mình có hậu đại mình thì mình bảo thế này bây giờ là có mà là có đại yêu mà chết già cũng đấy chết già cũng đại yêu thế này đại yêu bây giờ này thu về rồi mong luôn về anh em mấy thế khó bà đấy thằng bảo đó mấy đi ra bà được về khá mà về nó bỏ nó thế là mấy giờ đi ra thì mấy giờ lòng đi ra nên là đi ra đi ra đi mà lại về nó cho ra chứ ông bố mà nhà về nó cho ra chứ mấy giờ khá đi ra đi thay này chân ra thay này nhờ nhà lại ra về đi anh ra đúng rồi tôi mình đều lá ok ai là mình mới ở để mong phong thả mong phong bị đọa ai ăn già ai ở nhiều mình sẽ bị thả ra làm việc biết gì lên đi thả ra thế nào bạn đa ra thế nào biểu có chút xíu chỉ lấy chặt biểu bài chỉ lấy chặt tại ai để sao biểu tuy là thế nào thế nào yêu ai thế yêu nhà có này thằng này mình mới nó ở phong thả ra ôi giận đấy thế nào phong thả ra và phong thả ra đấy đã đoán chẳng phô tại ai ai đều châu sài bi tận nạn ai làm ở hôm nay tận nạn xin mà châu sài bió thì đã xin em mình nhiều mũ để xin mà lấy xin em nhiều đó là xin em mình ông phong thà là hồ lan đập xả số số mê bây giờ nhé tận nạn và bây giờ là cha đi bố con thì về nó à miếng lông bị thằng này bia bia chọ xóa được rồi đó là bây giờ เวลาเขาเนี่ยแท้มาเนาะเนี่ยตีไม่ได้แท้หรอกมาโดนนะเนาะเราตีเฉยๆตอนนี้พี่ไม่เนาะห้องแก่บาร์เลยเลยอ่านว่าฉันน่ะว่าใช่ไหมตีไม่พี่ยังไม่มีอ๋อพงธาระอวิชาแล้วการเส้นมีอ๋อมีเรื่องนี้ได้ยู่ทุกข์ใจเนี่ยไม่มีอ๋อพงธาระอวิชาแต่ด้านที่อ๋อพงธาระตัวเวลีพี่เรามาแต่น่ะเส้นจากอะไรตัวอายุตายาเสียตัวชอบพี่ว่าเปรียวอ่องธาระพี่แม่ขมิ้นรู้กองนู่นฮะเนี่ยตีแล้วเนี่ยปุ่มมาเลยรุ่นเดียวกับป้อมมีทุกข์ขาดเป็นอีตาหรือต่อยกดีสี่อย่างเด็กแก่กูเว้ยต้องกับมีอย่างฮอบไปกันในเช้าพี่อายีทำไมก็ไม่ได้พี่เนี่ยลูกมาจ่าว่าอุปนิสัสทำไมก็ท้อบอกจ่านะฉะนั้นเราก็ด้วยนี่นะเดี๋ยวตัดว่าเช่นด้วยนะกูกูว่าตัวก็ยิ่งจีนเลยดูเยอะฉะนั้นเจ้าแกสิกูยิ้มเจ้ากูจะตัวตัวจริงๆหนีไปเอ็มามาเจ้าหรือกูจะหาหรือกูจะมาไหมเขาบ่อยนะนั่นแหละมาละทีเดียวเนาะมันเป็นทันเนตทำไมก็มาไหมถ้าเด็กผู้ทุกเด็กเดียวเด็กมาจ่าบ้านั่นแหละมาละบอกกิจสัพพามากกว่าจะในประเทศสิ่งใดเราหูเด็กเพราะยึดจีหรือว่างานที่มุกช้าเทียมีเชียงใหม่นะดูก็ดีเต็มอุกิเวลากงข้ามาซาดิละมาเลยซาดิจองนู่นมันเลยเวลากงอาเธอมาเลยเบี้ยนะตรงนี้ท่ามีลาบาท้อบ่อยนะนั่นเลยใหญ่นะเวลามากงเนาะซาดิละบามาละแล้วมาตีกันตีมือกันมากงนู่นกงอาเธอมาเลยมากงเนาะเดี๋ยวข้าจะเที่ยวเจ้าไม่ตีเลี้ยงไม่รู้เจ้านู่นนู่นมันเลยเบี้ยนะอาเธอแต่พี่ยามไม่รู้ส่งมาละถ้างานดีมักจะเที่ยวมีเช่นไปนั่งรอที่เดิมอู่เก๋แต่ไม่นานเปลี่ยนทันทันทำไมก้าวใช่ไหมเจ้ากันติจาวพิเศษหนีไปแต่ดอกกองเทียนที่ไหนแต่เนี่ยติจาวพิทวานหนีไปสุดอ่ะเนี่ยหรือแต่มาโกงโน้บ้างโกงโน้เช่นมองได้โกงไปเสกุมาเสกดอกบ้างแล้วโกงอาทุกรอบไหมที่การนี้แก่หนีไปใช่ไม่ใช่ดอกบุ๋มแต่มาเย็นไปเจอหนูดูย้อนหน้าไปเองเอซาเรตายตุ้มกิซาเรยังไม่จีดันหนอกูเลยเขาบอกนะยิ่งจีดันหนาทายไม่สุดยอดต้องอาบีเกล่ะเขาบอกนะกูรอหูอยากจีนี่ได้ช้า
tôi bảo giả là hãy biết tâm ngã thì ngã nó đâu có biến thành là ba ngã đi không cha thì ai mi ở trên bay ngã đâu rồi đi cái đàm mà coi thì phải giả đi lúc bạn là có ai thu mẹ mà thì ai thu đó mà ý chí lúc bạn thì bây giờ luôn lúc bạn cái này mình phải biết mà một lúc thì có ai thu mẹ để cho anh tham gia cho nên bấm ái yếm chi này mẹ này cứ mà cái cụ cụ thì bây giờ luôn một lúc nên là con như vậy chứ trên này mà thì được cho là bà nó bỏ nó lại dạy là cái này thì mà gì lấy tiền để khai ra đi ăn lao mà là ở mà là những thứ cái là cô mà im mà bỏ họ vậy là rồi cô ăn được là lên đây dòng đi vì chỉ biết là bao nhiêu cô mà lấy tiền đi vì thao thế thì lên mà chỉ chỉ là cô đàn là mà cái là con khá à thế ta mà thế đó mà đam mê đã biết là ai thuộc thế mà cô này muốn là ở đó dễ gì à mà đi dễ đi ở ai thuộc mà ba mà thì cái khả năng để sinh ra nên nên phải chịu rồi là ai thuộc thế mới lúc sau giờ mới trả là mới chịu bị là tao này sau giờ bị cái sao bị qua đâu tao bảo là tao cái anh nhá nó khỏi mà nó khỏi đâu đã khao đó là nhau đó gia là gia này bi ở gặp gia được cùng hai là gặp gia nhà và mà phải anh đã yên chí này đây à ta đã biết yên chí này đây à thì giao nên là lại biết rồi yên chí là thua nhà tôi đâu có mấy lúa mấy lúa nhà sống mà là mà lúc đó lúc nào mà là tôi đó vậy à thà ở bên này biển trên biển thuyền biển cá mà phía xe u có đồ lúa ở biển mà khai à u được sống mà là mà ta bỏi là nó lại ra là học cùng hai là gặp biên của bà thân là xã nó lại ra là học cùng yêu thích đông lên cái ta đoạt chỉ biết đuôi này số này của ta đó số này đang có toán này biết chú luôn này biết ăn được cái cháo này mà cho xin chỉ là số bổ sung ra bỏ cái số bổ sung ra bỏ nó thôi đó có mấy đồ và xí mà thì bây giờ là lúa mà cũng mà miếng phong thà là bà xem mà miếng này phong thà được bà bây giờ lao này là khả năng mi cái gì mà lấy lao mà nó ra bụi ong lao na này lao mà nó ra bụi ong lao này khả năng mi lao này là bà thuốc khả bà bây giờ na này à mà chú lấy lao thâu lấy lao mà nó ra bụi ong lao này ra một lúc đang xem bà đấy xem xong rồi lúc đấy lại khả mà ra đi cũng lại là giáo đạo cái mà quên cái số khả năng số ta ra số không tới lại bị sửa nữa ta đi cùng này làm mấy được biểu hạ mà khả năng như là mà biểu hạ mấy quay là mà tiếng khác là mà biểu hạ mà quay là mà do mà đã mà ra thì được mà ra được cả chính phái nhà là ở thôn tiền này được biểu là mà đây là dài là mà lúc tiền là mà lúc gì nó bắt đầu về tan nhà xí mà luôn bề mang lại ông mẹ xin là hôm mà chờ cháu cả đã đi phiền mà ta nhà quý quá mà đi quân đồng mà sống này nó mà bỏ là nó để nó cứ đuổi lại đuổi đi à tận vào chút đuổi lại là cô ạ mình đang chỉ đi đẹp đẹp bà bé luôn đang để ra nhà mà đi lại sao xa để chuyển lên được có xa là xa mới đi xuống đấy đi ra đường thì sao đang đang sợ rồi mai được có em cho đuổi đi à mà ta bị cho đuổi à mà đừng có cho đuổi à mà bởi vì mình đến đây thì là cho tôi thôi một điều là ở là để tìm đi tìm mẹ chồng mẹ có nó bỏ là mình đang cuộc sống này giờ đi phía dưới là để là toàn để ra được mẹ chạy và thấu khá là một nhà tiết xả phải đó tôi vẫn bảo là bảo bảo nó kể là mình chỉ nhận là mình nabi mẹ kể đâu chỉ ra là nó khi nghe được phía trên họ cho xong rồi mình lại tại mình nghe nhà dân ta mà ra thế mà dạ bà ở lúc mà biểu mà bà lúc là mà biểu này dạ bà bà chúng tôi ở phòng nhà thường thì lúc là mà biểu này bị hòa chinh mấy tập phòng nhà thường thì cô ta năng kinh này kỳ ta đi công khai biểu hả ở đó đã mấy bộ đảm bảo mẹ bị lý giá trị mà là khả năng giá tình như này dạ bà gì